Ha ka 9 tarik uni u bnai ka yung bichar ka P Syngkon, Special Judge POCSO, West Jaintia Hills, da rai pynrem ko ya u Jooh Luhuid hapoh ka Section 7 wa hapoh ka Section 8 ka aiñ POCSO. Kani ka case toh katkam ka FIR wa da e ha ka 16 tarik bnai u 8 u snem 2018 da u Dister Sapoh, VDP Dongmihsngi, deiwa ong wa ha katai ka sngi, heipor kamwa 6:30 janmiet, da em u bru wym tipmit u wa da pyrchang wow sleit bor ya le ngut ki khynnah kynthai ha Yawthme Dongmihsngi, Jowai. Uni u bru da yoh u wow yut, tangwa ka kari wa pynemkam u deilang wa ki lok u da yoh wow kem ka, wei da e kti ka cha ki pulit. Ya kani ka case da register ha Jowai Police Station, deiwa pynngat hapoh ka Section 9M, 10, 16, 17 ka aiñ POCSO, heiwa da takit wa charge sheet da ka WPSI I Kharpran, wei da chem wa uni u bru wa em kti toh u wa tip kam u Jooh Luhuid. Hadien wa pyndep i bichar, ka yung bichar da phah kset ko ya u Jooh Luhuid 3 snem, deiwa pynchitom jur bha deilang ka kuna wa 5000.